Māʻohi ē, i hea roa ʻoe? Tē piʻi noa nei au iā ʻoe. Te aha rā ʻoe? Nō te aha ʻoe e tauʻa ʻore iāʻu? ʻA tāpoʻi tō mata, ʻa pārahi anaʻe, ʻa haʻamanaʻo, ʻo vai rā ʻoe nei. E taui te mau mahana, ʻaita ā e taʻa ʻē roa atu. Noa atu rā, vāhi ʻāpī, ʻahu ʻāpī, mahana ʻāpī, peu mātauhia rā. ʻOhipa ʻore, moni ʻore. ʻUa riro te moni ei faufaʻa rahi nō ʻoe i te hōʻē rima tauturu. Nō te aha ʻoe e tauʻa ʻore iāʻu? ʻIa pō atu rā, e hoʻi i te fare, i rōpū i te mau mea ʻoe e au. Noa atu rā, e tāmarū, terā rā, tē rū noa ra. E tunu haʻaviti i te tahi māʻa tahito. Nō te tāpapa i te tahi parauparauraʻa haʻavare i te roro uira. E pau te taime, mea moni te taime atoʻa. ʻUa riro te moni ei faufaʻa rahi nō ʻoe i te hōʻē māʻa faʻaineine maitaʻi. Nō te aha ʻoe e tauʻa ʻore iāʻu? ʻIa tae i te pō o te hopeʻaraʻa hepetoma, ʻaita e tāranihia. Noa atu rā, e taime iti ʻārearea, e taime iti faufaʻa ʻore, taime fārereiraʻa i te fare inuinuraʻa. ʻIa tae i te pia e te ʻava, ʻia ʻataʻata, ʻia inuinu. Taime fārereiraʻa i te fare o te tahi hoa. Hautiraʻa pere. ʻIa au i te hautiraʻa moni haʻavare. E ʻia naunau faʻahou i te moni. ʻUa riro te moni ei faufaʻa rahi nō ʻoe i te hōʻē taime ʻoaʻoa. Nō te aha ʻoe e tauʻa ʻore iāʻu? ʻO vai rā vau nei? ʻAore au i ʻite ʻo vai. Nā hea vau e ʻite ai? Nāʻu e feruri. ʻIa ʻite au i teie vāhi haumārū, e faʻahiahia vau iā ʻoe. Tōʻu fenua, tōʻu ʻāiʻa here, tōʻu hiroʻa tumu. Noa atu te taime, noa atu te vāhi. E māʻohi au, ʻia vai ā, e ʻia vai ā, ʻia vai ā, e ʻia vai noa atu ā.